tangkachivawui khamonli zangki kachibing hina kathā khuilui arui hili report rāsāmilu. Khararnaobingli latluida leikashina remind sāluilei, ithumwui khayāshikpai Hunphunwo, Hangana Hung, Hangungnao, kala Maso arui ground alung hi rāzangrādalei, chieina nathumna thānlaga welcome sākhavai jihaokida, nathum vang leishilāk eina ithumna zingtun shong hi pamkhong rānmihaidalei, nathumna khayākashina nathumwui pamkhong chi kazangkhuimihaolu kaji request sādalei, ningshinara. And what it may look like from the outside may not really be what's happening inside. This is because Khamhonli rāzangkahai list bing china chitheimige, arui arui rāzangkahai matimang rāzangdalei, Khararphung, Alungtang, Kasomtang, Awungtang. Chieina, zangki kaji tangbingna, khamhonli zangki kaji tangbingna, arui kathākwui lungli, Anung Singphutli report kharā sāmilu kaji hi request sādalei. Today, it will resume with the return of Announcing booth li report kharā sāmilu, ningshinara. Nathumwui hi arui kathākwui lungli sequence hi semhaoki kajina, chieina mathang mathang eina sāda paikhavai arui kathākwui lungli report kharā sāmilu. Arui rāzangkahai list bingna Khararphung, Alungtang, Kasomtang, Awungtang, Meizailung, Luiyainao, kala Viewland Zone 2. Ithumwui khayāshikpaiya Maso zangrādalei, chieina Hunphunwo kala awui Hangungnao kala Maso athumna gate li rāzangshida yaruina khayākashina nganingkalaga ithumna khayākashina welcome sāsa kaji request sāngaidalei. Ithumwui khayāshik pāyam so, ithumwui apam hi rāzanghaira. Chieina yaruina khayākshi eina khanganingkāmilu kaji hi request sādalei. Khayākshi eina yaruina nganinglaga ithumna lumlāk eina ngaroksa kaji hi nathumli khayākshi eina request sādalei. Kala ithumwui masowoli thanzangda khalei hokharai hi Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum pāshina sādalei. Chieina arui ithumwui hokharai hi ashina horaimira. Khayākshi eina yaruina khanganingkāmilu, ningshinara. Check, check. Hello, check. Zingkum atam, wa ngaritna nasimida, wa Hunphun, wa ungana ruthuimida, wa di shangrai rukai ruko. Hunphun wani, wa ramphung ramphangwana, wa sokmi misel rango. Awui mirin, gahā thāda kuirengna kuokthuiranu. Harva thāda khon kapaiya Hunphun wa khangsang sakmiru. Ruida phani tauda. Hunphun miyar ngasai korana. Wa zimiksho ingra unghān khuikā kachai rukho. Lākhayang ngasai ko, dedida. Krak shi apuk nom shong saklāk alo. Ngarāwai zangkida kre saikorala krak shi apuk nom ring saklāk alo. Saikora hi. Wa ngarao phuin na pani horsangni ko. Kashi shoklo, wa kaphāsanglo. Check, check. Arui ithumli horaimi kahai hi Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum na horaimi kahaina, chieina ashili ningkashi hi tarākha midalei. Ara haokaphok seihāli Reverend Ephraim Shaiza, Pastor, Phungyo Baptist Church, Tharaona atam rākhuimiranu. Yaruina kayākha shena nganingkarda, ithumwui kasā Akhava Vareli sokhami pokhuisa. Seihā sāsa. Mikumoli leikashiya, kazing ngalei kasā Akhava Proho Varivara, nali ningkashi midalei. Achālakha miwun miratli Awo Phungshokli nana phungphā ngasak kahaiya, Awo Phungshokna phungphāmi kahaiya Hunphun ngalei hili khon kashon mithot kayākhana zingkum thingthing mayonrā kahaiya, ithum Tangkhul ngashan hili hakmeikap kajiya phanit Ruirui kaho hi Proho aja nana khuirākhami vang nali ningkashi midalei. Ithumwui phanit hiwui chief guest sāda kala guest of honour sāda rāzangmihaira. Nawui rao khanili nawui sokhami tāshungmilu. Hunphun wo khayai wo nathānlaga ngareo ngahān singkakida khalei tangtangwui eina kala yaryarwui eina participate sākida khaleiya ngareo ngahān ayur ayā Prohona pāngli horsangli. Mi kachiwui vang sokhami samkaphanga atam zimiksho ngasākhavai, zingkum khamahaiya zingkum, sokhamiya zingkum ngasākhavai, nawui sokhami chi ithum mavui tungli katāshungmilu. Hunphun Luirui hili ngasunkhuilaga Manipurli khaleiya Naga kachivanala Luingaini kaho hi Tamenglongli mayondalei. Apam ngateiteida mayonda khalei saikora nawui sokhami yaopang ngasakmilu. Arui pung eina thuilaga sāvāki kaji tarik 19 vāshungda sākida khalei saikora Prohona nana mayonkhami thānkhami manga eina khipālikha hapkakhano pheipāng masāzakhavai, nawui yangkhami makarkhami chi ithum saikorawui tungli katāshungmilu da ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda khalei. Amen. Ithumwui khayāshikpa, khayāshikpaya Reverend Ephraim Shaiza, Pastor, Phungyo Baptist Church, Tahaoli ningshi tarākha midalei. Nana ithumwui ngareo ngahān hi ringphālāk khamathān eina mayonvākhavai nana suihaimi kahai vang nali laluida ningshidalei. Ara philan khangkakā hi ishiwui masowo Khuiru Alfred Kanngam Arthur, ex MLA 44 AC Ukhrulli atam midalei. Philan khangkakā atamli yarui saikorana khanganingkāmilu kaji request sādalei. Yaruina khanganingkāmisei. Khayākashina. Pāng panglāk eina kaphemisa, pāng panglāk eina kaphemisa yaruina. Ithum khayāshikpaiya masoli ningshilāk haira ana philan khangakmi vang. Ara samkhangarok tui hi Khuiru Ungsorin Rakui, President Hunphun Katamnao Long li atam midalei. Hello, Hunphunnao. Mi marārak thuide. Hello, Hunphunnao. Ai, khamathāmei. Ningshire. Rāmikahai chiwui vang. Rimeithuida Hunphunnao phāshok khamiya Varivara chili ningshi. Ithumli hiyākha khamathā atam samphang khangasak chiwui vang. Kakhaneli, awungana thānlaga Hangungnao saikoralila. Aja HKL li hithāda Hunphunwui hakkhamahā phanit rungmi khangasak chiwui vang, awunga kala Hangungnaobinglila ningkashi tarākha phongshokdalei. Kakathumali, atam shirotlāk eina, atam shirotlāk eina phanit hi organize sāsārala, Hunphunnaowui vangna da nganingkāmi kahaiya Hunphun Luira Organizing Committee binglila HKL wui on behalf eina kachungkha ningshiya. Kakathumali, khamateli, iwui pheihop phangop sāda khaleiya HKL wui Executive Council bing, nathum saikoralila, i President akha sālaga nathum saikoralila ningkashi mingai. Ningshi khamiwui atam maningmana. Kha aja hina khanaowala sā, kharela sālaga i hili nganingki kaji aja manghaokida hiwui privilege chi khuilaga, ina ningkashi mamiakha maphāphungmara kajiwui vang eina, rilāk eina, machuilāk eina, arui ina hāngkahaiyabing chili ningshinai kala iwui wuklungwui ningkashi hi rilāk eina nathumli khamina. Hili rāzangkahaiya ruichumnaobing, hi kahāng eina nathumli maningkashi maningmana. Nathumna aja hili shirting eina rānganingmida khaleiwui vangla, Organizing Committee akhala ngasā, kala Hunphun Katamnao Long wui on behalf eina nathum saikoralila ningshiko kaji hi rilāk eina hi hāngkhangaina. Ina khiwui vang eina iramnaobingli ningkashi hāngda sārailaga, ajawui khamataiya chief guest li naolāk eina rāhānghaora kaji hi nathum pungavāda leira. Kha sequence chi makaikhavai, ramnao chi first sāhailaga ara khangateibing hili maron maron eina sāthaosa kajiwui vang eina hi save sākahai kasāna. Ishiwui ajawui masao, Amei Alfred Kangam Arthur, ex MLA, 44 AC Ukhrul, ningshinai. Masao sāmikhavai approach kasā chitharan, ngasanung ngasanvā kasā hili maungshung mavāshung, arila timing adjust sākhavaila kachungkha kida sālaga aja hi ana rāngailāk eina rāmida khalei chiwui vang, kala ithum organizing committee bingwui kachiham chitharan ana mayāngairerewui eina, mayāmida khalei chiwui vangla amei Alfred li kachungkha ningshiya. Guest of Honour sāmida khaleiya Doctor Lucy Shaiza, Chief Medical Officer, Kamjong District. Nalila kachungkha ningshiya, Guest of Honour sāmilu da approach sālaga, nana mathān thuthup eina mayāmida khalei chiwui vangla. Hili nganingda hiwui dais hili pamda khaleiya amei Khayaiwowui avāva, avāya, avaya, avaya chiva china khayākashi china phāmeihaora. China avaya, kala Shanao Longwui President John Timon, kala aja hokharai rithanmi kahaiya Khanuithot Forum wui President na sānlaga, members bing, kala special invitees, ming singhaoga, Khuira A.S. Nathan, Chairman Tangkhul Naga Zingsho Longphang, Khuira Shomi Angkang, Chairman Tangkhul Naga Aze Longphang, Khuira Wungpam L. Shimray, Chairman Tangkhul Naga Ato Longphang, Khuira Ipchan Pharung Awungshi, Chairman Tangkhul Zingtun Longphang. Kala hili rāngarumkahai nathum saikorali welcome sāya, kala ningkashi tarākha phongshokda lei. Ina athang hānghai thāda, atam hi organize sākhavai, Hunphun Luira Phanit hi organize sākhavai kachāng akha 5 weeks atam milaga hi organize kasāna. Hiwui organize kasā hili kharar khangarokla, chānan makhamathāla tarākha ungshok samphanga. Ina khararchan hi hāngda khaleiwui kakhalat pava, hiwui stage decoration kala arrangement tarākha sākahai hi mikpilaga kharak chitharan sāi kasāva maningmana wo. Kha hili khuingatok, yang, lan tarākha zanglaga sākahaina. Tamkhui ngasak khangai, iram Hunphunnaobingli tamkhui ngasak khangai akha, hiwui para hina, hiwui khararchan hina, ithum saikorali message khami akhana khikhala jiakha, ithumwuili leadership. Atam hitharan chālāk kahaiya leadership hi ithum kakapang darkar sāi. Aja organizing committee na hithāda hakmahālāk eina semmihaida khalei hi leadership khamathāwui vang eina ungshokna kaji hi ithumwui mirinwui lesson akha ngasāpai. Chieina hina example akha ngasālaga, nathum rāzangkahai ithum saikorali message hi khuilaga hanung ngasakngai. We need to choose the right leader at this juncture. Hiwui atam hili ithumwui leader, chālāk kahai leader hi kapangkhuisa kala kakapang darkar sāi kaji hi kasirngai. Kakhanewui message na khikhala jiakha, Tangkhulwui politics hili, Hunphunnaowui headquarter sāhaokida ithum hi politics hiwui victim sāi kaji, Tangkhul lot marat khareoda ithum Hunphunnaowuila kāi kaji hi. Ithum ayāwui pheikar chili ngashanunglaga ithumna ngahāng eina theikhavai akha lei. Chiwui vang eina ajawui otshot hi event hina, hiwui message hina loud and clear mida khalei khikhala jiakha, ajawui sāda khalei hi, without unity, ithum khokkha kasā hi maleisāsi kajiwui thādala masāshokramra. In the process of hiwui semda khalei saikora hiwui process hili, hili kakharla zangkho, akhon kashokla, nganānghaila zangkho. Kha above all that, saikora chiwui atung chili, khokkha kasā, leishi khangarok hi, hi leikahai chiwui vang eina, aja hili shielding eina, decoration chirala, stage chirala, hakmahālāk eina sālaga leida khalei hi, hina ithum rushimnaobingli khi message mikhala jiakha, ithum leikashi kala khokkha kasā kaji darkar sāhaira. Ayā ithum mangmasai Hunphunnaobing. Kha ajava mamangmaluikhavai kaji hi, Aja hina ithumli message ngasāngasakla, ithumwui lesson hili ngasā tamkhuilaga, akhama einava ithum thangmeimeikharda, leishi theimeikharda okthuivākhavai kaji hi, ajawui shamlāk kahaiya event nao, Luira hiwui vang eina ithum hi tamkhuisei kaji kasilaga, iwui khanaowa message hina ngasāke. Rāzangkahai nathum saikorali ningshinaiye, ringphānai, aruila ina aming mapankharar kachungkha lei, kala ina aming panhaisārala chālāk eina mapankharar kachungkha lei, kathārala mikumo akha ngasāhaokida, mungkashung mavākashungnei khipākhali ina ming mamingsin khangai, masāmingai maleimana, kha mavākashungnei, mungshungkhararnei kaji hi phaningmilaga, kaphengmilu kaji chi hi hānglaga, nathum saikorali ringphāmeiranu, Hunphun Luira ringyāmeiranu kaji hānglaga hina tangao ningshilāke. Ithum khayāshikpaiya Kuira Ungsorin Rukui, President Hunphun Katamnao Longli ningshilāk haire. Ara ithumna leikashi pāngran hi ithum organizing committee eina mingaidalei, chieina hi matang matang tākhavai sāsei. Khare sāda khayāshi khangayi Hunphunwo AJ Khayaiwona khuimiranu, chiwui thili chief guest Masowo Kuira Alfred Kanngam Arthur. Ishiwui presentation hi convener na ngarānmiranu. Kakhaneli chief guest Masowo Kuira Alfred Kanngam Arthur. Ningshilāk haire, Hunphun Katamnao Longwui. Aruiva Guest of Honor Dr. Lucy Shaiza, ali Organizing Committee wui convener na pāngran sāmiranu, kala ali ngayurrāda khalei awui agahara Kuira Moses Shaiza nala rāngarānkhuimiranu. Ara Hunphunwowui avāva former headman H.A. Sarmiya. Hiwui thili Hunphunwowui avāva H.A. Munmaya. Hiwui thili special guest Timon L. Shimray, President Hunphun Shanao Long. Ishiwui Hunphun Hangul Wungnaolila Organizing Committee na leikashi pāngran sāngaidalei. Khare sāda W. Muirango, Secretary. Tangung Luiaiwo, Wungva. Atam mazangkhavai maron maron rākhuimihaolu. Paothing Kapi, Joint Secretary. Joel Luikham, Treasurer. Tungmaso Chiphang, Azum Shimrah, Pamthing Shimrah, Wungnaoyo Vasha, Haine Ruguiwo, Leiyami Chiphang, Wungreiyo Sarewo, Ngachan Raleng, Maidingam Kashung Shimrah, Phungpha Kashung, Angayung A. Suirang, Shomi Rumthao, Grace Kaping, Singyat Kashung, Panshi Shaiza, Akham Same Luikham, Ungnaomi Unglengo, KV Sareo, K Vareingam, Arthur Shaiza, kala Yuimi AH. Athumna mathang mathang eina shokhuimihaoranu, ningshinaira. Organizing committee shong einala hangungnao saikorali ningshi hi kachungkha phongdalei. Yaruina pāng pangkha kaphemisa, athumna athumwui pāngrān hi khuimamanda. Lummeikhavai yaruina pāng kaphemilu, ningshinara. Pāng kaphesi, mangsāmeisa, mangsāmeisa, pāngmei kaphesa. Ara ithumwui pāngrān hi akup kashida, ithumwui Khayashikpaiya Hunphunwo amei H.A. Khayawoli kashi tui mikhavai atam midalei. Chieina ithumwui pāngrān hi kuphaiakha ithumwui Khayashikpaiya Hunphunwo amei H.A. Khayawona atam kakhuiminu, ningshinara. Rimeithuida, aja zimiksho singham, zingyat kayākha khamathā mida khaleiwui vang, Kasākhava Varivarali ningshi midalei. Khayāshik khangayi achiwui maso Alfred Khangam, author, ex-MLA, 44 AC Ukhrul, kala Guest of Honour, Dr. Lucy Shaiza, CMO Kamjong District, Special Guest, Khuirumla Timon R. Shimlei, President Hunphun Shanao Long, Special Invitees, Zingsho Longphangwui Chairman, Khuiru S. Nathan, Azei Longphangwui Chairman, Khuiru Shomi Angkhang, Ato Longphangwui Chairman, Khuiru Ungpam L. S. Shimray, Zingtun Longphangwui Chairman, Khuiru Ipchen Phurung Awungshi, kala hili rākazip kahaiya Hunphunwui khararnaosan saikora. Nathum saikorali rimeikapta ringphā Luira Phanitwui salam midalei. Ihao Luira Phanit hi achālakha mipokwui eina thuida machatlākra mayornashung kaji phanitna. Phanit hi wungnaona luithuimilaga suihaimida heiwun mathāmeikhavai mingzai khami phanitna. Achālakha phanitbingwui ngachaili sakmeikapta khangarenga, sakmeikapta khamayona kala lumlaomeikapta khamayona phanit chi Luira Phanit hina. Chithāda sāda Hunphun aja Aja eina haophoklaga tarik 19 February eina tangda hi ithum lumlaolāk kala kashap eina tangda lumlao khuisa kaji hāngngai. Khangareo khangahānli zangkida khalei nathum saikorana lungsānlāk eina ngareomilu, kala ringkaphā ningyāng khaung phanit ngasāngasaksa kaji hi hāngngai. Chieina ngasoda I Hunphun khamahaiya heiwun khaung zingkum ngasāranu. Hunphun leiyāmeiranu, ningshilāk haira. Ithum khayāshikpaiya Hunphunwo amei H.A. Khewoli ningshilāk haira. Ara hiwui thili kashi tui hi Doctor Lucy Shaiza, Chief Medical Officer Kamjongna atam rākhuimiranu. Khayāshi khangaiya ajawui Hunphun Luira Phanit 2024 wui masowo sāmida khaleiya Khuira Alfred Kanngam Arthur, ex-MLA, 44 AC, kala ajawui special guest sāmida khaleiya Miss Timron, kala khayāshi ngayilāk kahaiya Hunphunwo H.A. Khayaiwo, kala amei Sarimaya, achon Hunmaya, kala khayāshi khangaiya Hunphun Hangu Ngunaobing, kala hili rāzangda khaleiya special invitees eina Longphang kachidawui kathānabing, HKL wui executive members kala committees bing, kala aja Hunphun Luira Phanitwui committee saikorali iwui ringkaphā ningkashi mida leiya, kala rāzang kahaiya khararnao san saikora Hunphun Luira Phanit 2024 wui phanit mayonrum khavai vang rāzang kahaiya saikorali rimeithuida ringkaphā Hunphun Luirawui greetings nathum saikorali extend sāda leiya. Phanit hiwui theme sāda ngashan hi pangshapna da hāngngaida leiya. Ngashan hi pangshapna kaji hi aja ithumwui atam hili, ithum saikorali, ithumwui ngashan hi kayākha ithumwui vang darkar sākhala, ithumna phākhali hi kayākha darkar sākhala, kala ithumwui ngashan hi ithumna follow kasā, thikashur hi kayākha, aruihonwui atam hili kayākha darkar sākhala kaji hi remind sāngasakluishit kajiwui vang ningshishiyaya. Ngashan hi khikhala jiakha ithumwui shiyan chikan, shitkasang, zatkhanan, ya, saikora hi customary beliefs hi ngashanwui sharuk akhana. Chieina ngasoda ithumwui yaruirin, shimkhurrin, ithumwui social forms leida khalei saikora, kala yurjat akhawui asak avat, otsak, achei arei hi ithumwui achālakha awo ayiwui eina ithumli pass down sākahai, ithumwui laws bing, customary laws bing saikora hi achālakhawui eina zatrā khangasak, kala ithumli chiwui alungli thishurrālaga okthuirā khangasak kaji hina. Ithumwui ngashan hiva thāda mikumona awui ana semkakhui, awui environment akha create sālaga semkakhuina. Ngashan hina ithumwui thāda material shonghaina hāngsakhava, ithumwui shanmai chonvai, ithumwui haora, chongkhom, ya, ana ithumwui khongsang, tradition wui leida khalei mai pasi thāda saikora hi ithumwui ngashanwui eina thāda ithumna semkhuilaga ithumwui zatkhana sākhavai vangda phākakhui sārna kala shichinrā kajina. Hina iwui identity, iwui azak sāngasak kajina. Kala ithumwui ngashan hiwui vang eina ithumwui shimkhurrinli kathāda okthuira kaji thida saikora hi ithumli tamchithei kharāna. Awo, athang ina kahāng thāda achā awo ayi thot eina Da chieina ithum hi Tangkhulnaobing hiva, i Hunphun hiva, patriarchal society kha avāva ngarāna, ithum shimkhurwui kathāna, shimwui akhava sālaga, mayarnaobing hina shimwui akhava sālaga okthui kharāna. Aja rāshungda ithumna hiwui society wui pattern hi mangacheila ithum patriarchal society avāva ngarāli, mayarnaobingli ithumna khayāshilaga okthui kharāna. Thotna khangacheiwui alungli mi kachungkhana women empower, feminism da shanaobingwui pangshap kaji hili phaptānguilaga ila mayarnao thāda sāpai kaji hili ithumwui physical shong eina, yang, thāda literally sākhavai vang mayarnao thāda mayarnaona sākha ila sāra kaji mong eina chānhān ahān achei areili ngacheikahai leikapai. Kachangkhatpava women empowerment pa kajipa hiva chi maningmana. Ithumna katam kashiranu, ot sāriranu, ithumna hotnakha mayarnao thāda kashunglaga ithumnala ot sāshaplaga society li kaphā khamathā eina gahar ngarāli mayarnaobingli katomlaga ngarenlaga ithumna ithumwui support milaga reikasang khuirākhavai kajiwui concept na. Chieina ithumwui society hili aja thāda phaptānguikahai, ngashanli phap makatā vang eina zatkhanāwui development chiwui thāda chukmajalaga ithumna nguithui kaji kahai thāda khalei kathei samphangai. Chithākha mai eina ithumwui social norms, ithumwui zeingarui, ithumwui phanit phanao leida khalei saikora, sharbor leida khalei saikora thāda, saikora hi thāda ithumna mayon kharā hi khamathā leiya kajiwui vang eina aja ithum hithāda Luira phanit hila kakazipna, ya. Luira phanitwui vang hithāda mayon khangarumna. Hi ithumwui vangva zingkum kathar akhana, Luira phanit thai hi. Phanit hili ithumna theishirai paimachi, theimachi, yaokasang hina ithumwui zingkumwui lingsangkahai hiwui eina haithei samphangki kaji hina ithum zingkum peidawui 365 days thāda zatvāki kajiwui mirinli konna khavai vang, ya, ngarin khavai vang, thāda chi ithumna hotnalaga chi haithei hatkhuivai vang sāki kajina. Thingphun luivat mavārara ithumna ot kasā, ya, office kakāriranu, or business sāranu, kachichāwui ot pong chili, nana, nali chisin kahai chili, nali talent mikahai chiwui alungli, ithumna haithei ungkhavai vang kaji hi ithumna Luira phanit hiwui eina haophok kajina. Da Luira hiliva ithumwui culture and tradition alungli ithum hiwui atam hiliva laa khanganui thāda sālaga, ngalānaobing virgin dance yang, chieina ngalānaobing laa khanganui sālaga kapam chili thāda ngalā beauty contest thā kasā thāda shokakha, chili ngalā khamathā, asak avat khamathā chi mina hākhuingarok kajina. Kala Luira hili mathālāk kahai akha concept panava yorlābingli invite sāki kajina. Athang ina conversation kashāli, Ojā Alfred wui preivali, achon Linda li invite masāthuwa da hānga. Chieina hāngda khaleiva ithum Luira phanit hiva yorlālila invite sāki kajina da, achālakhava chithāda zatna kasāna, laga apa, ameiva ngarā, apa ngarāna phatui kahaiya yorlābingli invite sāna, laga ithumna token mi kajina, ithumna Meiteiwui mangli Ningol Chakouba, arui khidom, him Mayangbingwuili Raksha Bandhan thāda zarpa ngarāwui leikashi chi ithumna ngashanlaga kahaowa. But ithumwui tradition lila, ithum hi Luira phanit hili azar ngarā, yorlābingli ithumna hokhuilaga mishai mishaklaga ithumna athumli pāngran khami zimikshona kaji hila ithum tradition hi ithum arui zatvāki kaji zingkumlila ithum carry forward sāsa, chikathāwui tradition khamathā chila pharihaisa kala practical sālāk einala sāvāsa kaji chi hāngngaiya. Kala ithumwui ngashan hiwui vang eina ithumwui marital laws, phukathui, shimpan nampanwuilila saikora ithum china cover sālaga ithumwui shim kapanlila china ithumwui ngashan hina, ithumwui culture custom hina ithumli tamchitheimiya. Ithumna shokhala or vukhala kathāda hi makhamayā chi, makhamayāwui chi ithumna katheili kashāli, shokhala thāthāwui naongarābing or vākhala akha thāda, athumli nao kapharālila thāda, disfigured kasā thā pharāya kaji kathāda kahāng hila scientific sārāka ithum medical terms lila incest hoya yang, nganailāk kahaiya shimkhurli thāda, shim kapan thāda, chithāda kasā hi thāda, disfigurement, disability thāda kuingatok pheipāng makapai or ning makapai yang chithāda chila kapharā leikap pampamna, mental retardation thāda sālaga kapharā thāda leikapai. Da ithumwui legal system thāda yang, ithumwui ot kasā saikorali sākashar ot chili ithumna shongran khami thāda saikora hi ithumwui riyanli leilaga aja ithum Tangkhulnaobing saikorala riyan akhali mai, Tangkhul apex body akha sāda TNL li or khakhawui or apam apamwui ithumwui longphangbingwui riyan leidalei, khakhawui riyan leiserdalei chiwui alungli ithum pheikar karda khalei saikora hi ithumwui legal laws bing leida khalei hina ithumli guide sāmida khaleina. Da hāngda khalei pava hi saikora hi achālakhava mai William Pettigrew marārangakha ithumwui phakaphayā, ithumwui sharphor sāda khalei saikora chi, ithum ngacheehaokida ot kasā saikorali, khikha kasā, program akha sāki kaji, khikha akha singka kaji saikorali, phaphayālaga mathālāk eina sāi. Aja Christianity rākahai thili ithumna, ithumwui customary laws bing hi mataimeikharda ithumna singkhuilaga Vareshi akhana, Vareshi Jishu Khristali thikashur akha sāda ithumwui customary laws bing hi ithum Vareshi eina ithumwui customary laws bing hi ngateida mazatlākmana yang, ithumli hina ngazip ngasakmei kharki kajina. Ishi ithumwui shitkasang ithumna shiyan chikan mayonlaga okthuida khalei saikora hila Vareshi akha sāda ithum mathāmeikharda ithumna singkashapki kajina kaji chi hāngngaiya. Kha yangkhavā tharanli ithumwui young generation aruihon khanuithotbing kachungkhana yang ithumwui culture khangateiteiwui kachungkha shikhui, imitate sā tamkhuilaga foreign culture, ithumwui US thāthāwui, European culture thāthā, Korean thāthāwui culture thā ithumna, or Indian bingwui, mayangnaobingwui culture thāthā shilaga, athumwui ara shichinlaga, ithumna khamathā eina, ithumna athumwui khamathā apong chi hākhuilaga shichin kaphāya. Ithum reisang khavai vang chida cross culture, akha eina akhawui culture exchange sālagala, ithum tamkhui shikhui khavai vang, reisang khavai vang, ithum mangā vāmei khavai, ithumwui, ithum khalattawui rinli, shimkhur rinli, yarui rinli, ithum society rin, katongkhali, ithum mangā vākhavai vang, tamkhui shikhui khavai vang kasā pa chiva phārākai. Kha ithumna athumwui makhamathā pali shikhuithuilaga, ithumwui ngashan malaihailaga, ithumwui achei arei, ithumwui zeingarui chānhan lāhan saikora malaihailaga, athumwui tamkhuilaga, ithumwui Western culture wui liberalism yang, thāda sāpaiser kaji kathā, yang, akha chila sāpaiser kaji kathā, hithāda hi shikhuithuilaga, ithumwui hakkasang reikasangwui khamathā shongpa maningla shikhuithuilaga, aja mi kachungkhana thāda ithumwui ari arai shikachin, zamkhor khamang, chithāthā chili thuikahaina vang eina, aja ithum Ukhrul district hi, Kamjong district hi, Manipur wui alungli khayang tharan chili, ari arai shikachinwui, khi to, percentage kachungkha leiya. Ari arai shikachinwui percentage kachungkha leihaokida, HIV positive kasāwui percentage la one of the highest leida khaleina. Manipur hi India li kakathuma ta china, adult HIV prevalence ta kasā chili, kawui status li, yang. Chili Manipur li, India na third tāya jiakha Manipur wui adult prevalence hi 1.15 na jiakha Ukhrul na 1.7 na percentage hi. Manipur eina rachunna fu china. Kamjong na 1.06 lei china, ya. Chi Manipur wui third position li ishi Ukhrul eina Kamjong district khanina chuimida khaleina. Ari arai shikachin jiakha aja khayang tharanli tang kachida hiwui, khana khamarip eina shimkhur kachungkhali rot maratlaga naoshinaobing nganuizonzon eina kachichāwui mirin thāda ringphālāk eina okthuivāki kaji masāra, overdose sālaga thikahai kachungkha leipapama hi ithum, arui hāngda khalei cultures kateibingwui shikakhuili khamathāva mashikhuira, chākashi shongpa shikhuithuilaga, chithāda sāda aja, chi athumwui, kakhila, kasā khavā chi ithumna shikhuihaokida, ithumwui shimpan rampanlila nuclear family sālaga avā avālila respect masā, manganao khangai, kala ithum mang thāda iwui ningkhān eina, iwui ningkhān eina iwui shim manage sāra da ningkhān khān eina chikathā kasāra leipapamma, chiwui vang eina mi kachungkhala thāda society chiwui alungli ana awui chiwui ithumwui ngashan chi respect masāra, mi kateiwui shizat haokida, shakzā khuilaga, mathālāk eina shakzā khuilaga divorce sākahai, yang pāngkahai, kaikhanava pāngkahai dala mahānghaimada separation sākahai, thāda ngapaklaga kachichā zat kaji, kachichā okathui kaji da thāda chikathā leikapapamma, or kaikhanava thāda khangachāna athumwui chila standard akhana jihaokida ngalā chila makhuima, mayara chila phukvā maningla live-in sālaga pamrumlaga thāda preikhani thāda ngashang kapam. Hithāda hi kachungkha shokda khaleina. Aja hi Western culture wui, ithumwui, athumwui influence hina ithumwui society mibing hilila ithumna makasā otsak saikorala sāzatda leidalei ko. Chieina ithum hi kachi iwui roots hi kachi iwui tradition va kathāda okthuirākhala kaji chi awo ayilana shimpan rampanli tamchitheirākahai chila ithum phaningkhaung darkar sāya, kala ningkhangasharla darkar sāya. Chimang machinna, thāda pamkhangarum mang maningmana, ngashir phāphālaga mi khani kathumli khangashi or polygamy yang, thāda chikathā hila kachungkha shokpapamma. Hi liberalism ithumna Western culture wui influence chi khuilaga ithum okthuida khalei hi nguithuikahai hithāda hi leipapamma yang. Ithumna theiya Korean culture hiva ara K-pop, K-drama katong hi khararnaobing eina da makhayang maleimara da phaninga. Kaphā tamkhuisa athumwui ot kasā khamarek, athumwui ot kasāli ningsā khangazip saikora hi tamkhuisa. Ithum ajawui society hili ithum thāda dharma makhalei thāda, ithum accountability ina sāran vāran da khalei hi khikhala kaji matheila ithum thāda kakapik kakhayang thāda ot pamlila ithum ot government wui sorkarwui tolop zālaga ithum ot pamlila mathāda makasā mi leikapdalei thāda ithumwui ot kasālila integrity makhalei leikapdalei yang. Hithāda pa hi mashikhuila athumwui khamarek yang khamathā, ot kasā, thāda makatan saikora chi ithum athumwui eina shikhuipai. Kha chi maningla athumwui eina ithumwui awui, athumwui khamathā, ngalā khamathā, mayar khamathāwui athum azak hili kachungkha importance mi Koreans bing yang da athumwui azak khamathā chiliwui vang mathāngasak shonngailaga masārsang saklākla leida khalei saikora chi ithumna athumwui thāda ithumwui amai hi manganing sākakla okthui khangai, chithāda ithum, kala athumwui hairstyle, thāda ithumwui, athumwui otsak chi ithum shikhui khavai vang kasā chili khamathā shongpa shikhuisa, kha chi khanuithot kachungkhana zā shikhuilaga, athumwui acham aram shikhuilaga ithumna makhangi khamathāva chi ningchānghaoda, ningchāngda khalei otpa chiva, nawui income maleithukida income ungzang khavai vangda makhangi yang, acham aram sāthui kahaila leikapapamna. Chikathā china ithumli influence sākhavai, Indian culture mayangnaobingwui dharma makhalei, ithumwui eina, thāda kameo khokharuma athumbingwui laa ramei, athumwui laa sāserra, athumwui atui arara tamkhuisa, khamathā khap, athumwui culture lila khamathā kachungkha lei ithumna tamkhui kapaiya. Kha maningla athumwui kameo khokharum thāthālila azang, phanit phanaolila ithumna thāda akhorum rumlaga thāda culture na jihaokida ithum mingle sāpapa kaji kachungkha leipapamma. Hāngkhangaipava ithum aja khanuithotbing hi ithumwui ngashan hili sakta makakhui vang, cross culture ithumwui tamkhuiki kaji khamathā shongpa mavāla zakshi shongpa thuikahai tharan chili iwui identity hi shimānki kajina. Aja ithum Manipurli rot ngarāda khalei, khon zāda khalei saikora hi yanglaga malung ringlāka, yang thāda Khongjai eina Meitei pashina rot, anishi rai sāda khalei ithumna thāda ngashan pamda khalei tharan chi yanglaga athum eina athum thāda prepare sā kazakzak kahai, ngarān kazakzak kahai thālaga athum eina athum ningkhok kasālaga ngaziplāk eina ot sāda khalei thāda thei. Kha ithum aja, ithumwui khanuithotbing, ithum Tangkhul imayurwui, i Hunphun imayur, wui khanuithotbingli khayangtharanli, ithumwui yurwui vang, ithum Tangkhulnaowui vang, i Hunphunwui vang nganingkasā da khanuithot kaho tharan chili kayākhana ownership leilaga hi iwui sāranlāka da ithum contribute sānikhala kaji hi big question na. Chieina ithum cultural identity hi mathāda makhalei tharan chili ithumwui ngashanli mathāda ithumna maphārilaga masingkazak chitharan chili ithum confuse sāhaipāshina, yang pungapaipaishina, ningli thāda pukhangapao vang eina ithum khalatta makatomngarokra, unity maleila, yang khokkha masāra khalei tharan chili, ithum chayang eina khalei tharanli, mina ngashan kharāli ithumli mashitsangmara, kala ithumli respect makasā tharan chili, ithumwui sākazā kachungkha leipapamra, chiwui vang eina atam akhali, thāda ithum Tangkhulnaobing jiakha, mina ngashanrālaga, yur jat kateina ngashanrālaga, as Tangkhulnaona chi jiakha, as kaji chili respect zanglaga kahāngna. Ara as kaji chili katanwui mong eina, as kaji chi kahāng thāda tone, yang tuiwui kahāngwui ara chi ithumli, chithāda kharā chi ithum maringphāmana, chieina ithum achālakhawui āwo āyiwui thot eina rālaga, aja rāshungda ithumli Tangkhulnao kaji mina yur jat kateina ngachānlaga, respect sālaga, khayāshilaga, o Tangkhulnaona chi jiakha, khangacheelaga, kha ithumli khayākashi khami chi ithum reclaim sākhavai sāsa. Ithumna chi reclaim sāsa jiakha, chi hanungkhavai vang, ithumwui past glory chili hanungkhavai vang, samphangluishit khavai vang sāsa jiakha, ithumwui ngashan hi ithum saikora hi ithum preserve kasā darkar sāya. Ringphālāka ithum hithāda luida phanit mayon khangarum eina ngasoda ithum saikora thāda kazip khangarum chi khararnaobing mang maningla, khanuithotbing kachungkhanala participate sālaga, active sālaga eina participate sā mang maningla, ithumwui mirinli tamkhuikahai, shikhuikahai, athangwui pheichak, haola, khararchan leiserda khaleina. Saikora hi ithumnala tamkhui shikhuilaga, ithumwui naongarābinglila ithumwui atui ara saikora hi tamseilaga ithum ngaziplāk eina okthuivāsa. Kachiwui vang khala jiakha ithumna ithumwui culture hili ithumna maphārilaga mathāda masingkhui tharanli ithum disunity akha eina akha ngashik khangarok hi tāthuihaora. Chiwui vang eina ithumwuili pangshap khuirāsa, reikasang khuirāsa, kaphā khuirāsa jiakha ithumwui ngashan hi phārilaga ithum saikora khokkha yāngasāda okthuivāpaiya kaji hi chi hāngsangkhangaina. Chieina saikorali aja Luira Phanitwui ringkaphā salam khami eina ngasoda Luira ringphāmeiranu, ithumwui zingkum hiwui heithei ot mangā saikora Varivarana somida ithumli hayun khamathā zimiksho, kakai katek khikha makhaleiya zimiksho, zingkum ngasā ngasakserlanu kaji hi hānglaga tanghaoga. Ningshi. Ningshilāk haira Doctor Lucy Shaiza, ithum khanuithot kala ithumwui culture wui pongli mathālāk eina kasatsangmi kahaiwui vang. Ara ithumna special invitees bingli pāngranmingaida lei, ishiwui organizing committee wui convener na kashokranmiranu. Khare sāda Kuira Wungpam L Shimray, Chairman Tangkhul Naga Ato Longphang. Kakhaneli, Mister Rinmaya, Secretary, Tangkhul Naga Zingtun Longphang. Kakathumali, HKCRF wui President Solomon Rukui. Yaruina pāngpānglāk eina kaphemisa. Khamahonli zangki kachi tangbingli lot hi rāshap khavai saklāk eina ngahotlei. Ara special number hi Khuirumva Yursari Kasum Moshi, ali mi, atam midalei. Khamahonli zangki kachi tangbingna nathumwui lot chi rāshupmipai haora. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Check. Hello, check. Check. Hello, check. Check. Arui ina sākida khalei laa hi Ojā CMPO na kapi, kala John Daina na kasā O Hunphun Ayuram chila. O Hunphun Ayuram, Tangkhul mayar ngalāwui awon yangkhuina. O Hunphun Leiyaram, Tangkhul mayar ngalāwui awor shimphungna. Athei khamathei thingrongli vānao rāphalungra. Awon khawon pamli khuirei khuirāra ngasāmra. Awor khamong kashok kahor chanrei ngashanra. Rāngarumra Tangkhul mayar ngalā ayuramli. O Hunphun Ayuram, Tangkhul mayar ngalāwui awon yangkhuina. O Hunphun Leiyaram, Tangkhul mayar ngalāwui awor shimphungna. Kaphung kanda yaokharābing khuirā chipetlala, vānao khonbing shiri shira khonla machut sāya. Chikun mati mikyan zangda khangayam theida, yanglu ara kazingramwui sirā kaphung thāli. O Hunphun Ayuram, Tangkhul mayar ngalāwui awon yangkhuina. O Hunphun Leiyaram, Tangkhul mayar ngalāwui awor Ningshilāk haira, khuirumva yursari Kazamoshili Rockshot mathālāk eina Hunphun Ayoram kaho laa sāmikahai chiwui vang. Ara speech khuira ishi masowo khuira Alfred Kanngam Arthurna awui atam rākhuimiranu. Aja Hunphun Luira Phanit 2024, February 16th. Ningshiya, iwui soda kachamna Doctor Lucy, achālakha iwui sotnao. Aja Wakchak hili rāsamphang. Ana occasion la grace rāsāmida khalei. Hunphun Shanao Longwui President sāmida khalei John Timon, ana occasion la ana special guest sāda grace sāmida lei. Matailāk eina Hunphun khawui mathun sāda, khana awo ayi thot eina wungpam khongpam ranu da mayonmilaga leimida khalei Hunphunwui amei Khayaiwo, avāva ameiya, avava, awungva, kala ishi Tangkhul zingsho zingtun ato aze represent rāsāmida khalei chairman katongkha, awungpam, itao Nathan, ikto Epchan, kala Meishomi. Mataimeikapta Hunphun Katamnao Long aja khiwui kakhalat eina Hunphun Village Authority na Katamnao Longli singranu, Katamnao Longna hiwui maram hi chālāk eina Hunphunwui ngashan leida khalei, ithumwui tradition khi, hiwui apong hili nathumna sāshoklaga contemporary world li ithumwui ngashan hina kathāda sākha ngahiaolaga Tangkhul kaho identity mashimānla, at the same time progression kathāda leipaini khala kaji nathumli sālu da aja responsibility mida khalei HKL kala ali ngasolaga, president li ngasolaga ishi tao ngasorinli ngasolaga ngayur zatda khalei akato azar ngarā katongkha. Kala leishilāk eina aja committee li convener sāmida khalei ikto Khayui, an entire organizing committee. Leikashiya iwui Hunphun. Ishāva ishāvā, ishāva ishāva Hunphunna. Akhana Kasomoshina, akhana Luiyaishina. Ipreivashi ava avā khanini Hunphunna. Tangkhul tui hi Hunphun tuina. Aja ina mayāda across Tangkhul country, i kathāna mayāda Tangkhul tui hili i subscribe sāi da mayāda zatda khaleina. Ina mayāda zatda khaleili Hunphunnala iram tui, Tangkhulwui tui ngasāhaira kajiwui khayā hi kateonao maningda. Langso khavaiva maleimana. Kha hiwui ungshung vāshungda atung azing ato aze zingsho zingtun makhaila, katongana, "This is our language" da identify sākhuilaga, mayāda subscribe sālaga zatda khalei hili, Hunphunna nashila nashiwui sāran, responsibility Tangkhulna nashili identify sāmilaga mida khalei chili, nashinla chi live up masāli khanang chang, nashinla chi masingkhuirarli khanang chang kajipa hi, chi kateonao ngazekngai aja. I kapharāli Awo Thingna Nagaland Chief Secretary sāsāda aming ana phokmi, ani preigharna ana somi. Entire iwui primary education, high school education, i class 9 kakā atam 1985 li ishi Manipur li i ungnaowa. Entire schooling katonga Awo Thingwui azingli tamkahai i. Ani preigharwuili. Mi chiyākha khangatar, mi chiyākha khamathā, mashunwui mashun kasā, ngarongrik kahai, India eina tangdalila a kathāda makhangavā, diplomat highest levels kākashung, ambassador kaji diplomacy lila highest position na. State Executive Services bureaucracy li chi Chief Secretary chila highest position chila ana kākhui. Sarkarli chi Hill Minister next to Chief Minister chila ana kākhui. Ojā vākpa chi headmaster sā chila main education akhali, educationist akhawui vang jiakha principal akha headmaster chi, that is the highest position as an educationist. Shipai vākpa chi ithum mapharā mapharā phutranglaga awui legacy India wui lungli leira sākahai. Hunphunnaona sai. Ana chithā sāhaowa jihaokida, aja Hunphunwui khi leidalei? You have nothing. Khikhala maleimana iwui awo ramlak ko hi. Ishāvali kapharā, ili kapharā ishāvawui ram chi hilākna. What do you have today? Awo William Pettigrew li Varivarana mayāda 1896 li chihonglaga, ngalei chili identify ungsālaga, ungsemkālaga, ungshomsanglaga, mayāsanglaga, Tangkhul kaho chi apam chieina shokranu da mayālaga rāsā chi, Hunphunna aja chiwui responsibility chi masingli khanang chang. Varivarana mayākapai apong eina, inala khayāshikapai apong eina masāmili khanang chang. Aja Luira Phanit, 16 February 2024. Ringphāshun, khayāshun, khayākālāk eina, ringphālāk eina mathān thupthup ngahānki kaji ngahānlaga kuphaora. 364 days na chamwui kacham, khaliwui khali, kashāwui kashāo, khangamawui khangama, kakapikwui kakapik, mikhanamwui mikhanamwui mirinli ringda khalei ishi Tangkhulwui mirinna. Zimiksho akha ringphākhui apong the remaining 364 days na khonshat alungli ringda leiakha, aja zimiksho iwui vang ringphā zimiksho akha maningthathāmana. Kachangkhat maningmana. Iwui Varivarava iwui wuklungli hānga. This is not the day for rejoicing. When you have sold out 364 days and you are living for the joy of one day. Thang zimiksho akha ringphākhavai vang ringda khalei miyur chiva, Varivarala shimānkahai, miyurla shimānkahai, ngaleila shimānkahai, mithotla shimānkahai miyurna. Ya, iwui Hunphunnao. Tangkhulna mayāda hili sālu kaji maninglākmana, Varivarana mayāda Hunphun hina Tangkhul ngaleiwui angayung sāranu da district headquarter mathang, mathang, mathang kāmanlaga aja mikumo hi tuina identify sāi. India sarkarna aja India wui apam katongali Hindi tui hina ithumwui universal language for communication sāngasakra da pangnan sāda lei. Ithum katongana mamayāmana. Aja Tangkhul tui hi ara napashi tāshung, hivak chatrik tāshung, hivak tasom vāshung, hivak tora tāshung, leisan tāshungda khipāna matuida lei. Nana matuiphungda khami maningda. Mayāserda ithum Tangkhulna, hi iwui Tangkhul tuina, hi, this has become part of my custom, my culture da mayāda ina vākhuilaga katonga khokkha sāda sāga da zatda khalei hili thanran mayāmilaga Varivarana somilaga shomsangmikahai Hunphun kha hina responsibility va masingthuihaira da iva phaninga, iva khuiya. Maram leida Kasā Akhava Varivarana Hunphunli semshokranu, Hunphun langsoranu kajipa chiva maninglākmana. Hunphun tekmateilāk eina langsoranu. You be proud of yourself, machilākmana. Have pride in your humility. Have pride that you believe in your Creator. Have pride that you are a communion and inclusive of a community, of a society. Chili langsolu kajina da. Ai i hina da i chi sāshapra, i vāshapra kajiwui langkaso va chi rāzangngai khala da, Varivarana ana shomsangmi kahai chila a, khuishokmiki chila a. I am the creator. I will give, I will take kaji chi awui tuina. I saklāk eina pongngai ko. I achakum zingkum phangā MLA sāi. Iwui ngalung shunhaida khalei iwui aming Alfred Chief Guest akhala matheimana nathum. Ina MLA sā atam tharanli Hunphun pashina tarākha shihoi, ina Chief Guest sāda marāmilākmana. Mazatphungmara khiwuivang khala jiakha i Chief Guest sākhavai rākapharā maningmana. Akhamang sālala iwuili khi kasat khalei, iwui theikhui khi leilei, Varivarana khi hāngli na chang. What do my people need and deserve? And what is it that God commands me? I kachili zatran khanang chang, kajipa chi ngahiomānlaga, ishi awo Thinglong yangkha, awo Yangmasolong yangkha, awo YK Shimray, MK Shimray, khararchan katong nganālaga, khamathāwui khamathāmang. Chi ngahiolaga chi Hunphunli akhamanglala awo athumwui thāda zatmida khalei mi zangda leiakha, preinaobingla, khanuithotnala, khararnaonala, hangunla, theisak leira. Ina hāngkhavai maram maleimana. I theilaga, i yanglaga, wukhanangai. Ina Hunphunwui vang wukhanangmi thāda khalei thāda, Hunphunwui vang concern leimida khalei thāda, ina sārākahai chi thāda, ina sārākahai chi thāda, ina zatrākahai shongza chi athishurda, iwui Varivarana ili thei. He knows my heart, he knows my soul, he knows my intentions. Hunphunnava matheithuida. Hunphunnava, ai i Hunphunli azak matheida, Hunphun ishāvā, Hunphun sāthuida, maninglākmana. The destiny of Tangkhuls kaji hi intrinsically linked with Hunphun. Atui himang hinala masākapai. Katonga hi akha kho kaji hi naramnala mayāda tui hi shichin sākahaira te. Laga aruila Hunphunnaonava khaminao kaji tui shichin fu. Mashichinpaimana. Tangkhulwui lan, Tangkhulwui yang, Tangkhulwui themsak katonga Hunphunli nashina mayāda rāshomsang sāra te. Laga aruila mibing chili nathumna khaminao jira jiakha, Varivaranava khaminao machilu. Iwui theikhuili khaminao machiluipaimara kho. Ina hi identify sākhui kahai Tangkhul ngalei semkakhavai vang hina angyung sāra kho da rākapang kahai apam hili. Nana, ina, kachangkhat ningyāng tongda hersangkha mazatlik nang chang, shokda khalei result li yanghaiakha mazatmana. There is only one God. If there is creation, there is a creator. Kasem kaho leiakha, semkhami kaho lei, kaji okathuina lam yāsāra te. Science na kachungkha hānga. Hithai, hithāda, you know, evolve kasā, o nayong eina kharāna hithai kachungkha science na dispute sāi. At the end of the day, was the earth created? Was the universe created? Hunphun hi masemkhui yo. Semkhuikhuilāktala Hunphun hi chang. Hunphun ko aja district headquarter kaji mikumona semkhuikhuilākte. Rāsemman, rāsemman, hakaman, shongfa khipāna semtale, stage khipāna semtale, kasemser. Thākha okathui hila, if there is creation, there is a creator. Creator hi lei, kasema lei kaji, iva mayāchaoda Varivara lei kaji me. Varivara lei kaji mayālaga, Varivarana khamayā chiliva mazatakha, Varivarava chi marāthumana. God will never come when we do not follow what it is that our Creator wants us to execute. Ithum wuklung theitleilaga, na iwui wuklungliva zākhavai mangkhavai maleisālala, langkasotpana ina. Ai khaminao china, lairik themlāk eina zatsālala ai khaminao china, IAS nao sākhanina jida. Are? Varivarana chi mamihaimasa ithumli sai. Iwui Hunphun horkashok, Tangkhulwui horkashokna chi iwui shitsangna. That is my belief. My heart tells me. Iwui wuklungna ili hānga. Hunphun horshokla hili yanglu. Chāmthailāk eina leida khalei khu katātā, katātāli, lairiknao class 1, 2, 3 nao primary school nao leoda tamkhuiya phungkha Hunphunli ara cho, city hakkhamei, town hakkhameili shoktamsei da, avāvana thankashoklaga, hili shokzangkada ishi Doctor Lucy na hāngda khalei chi. Khi shoktamkhuimanao. Church kasānei, Sunday school kasānei, cho, hi Tangkhul sir ko, khokkha sāda sāki kaji ko, ngashan chi hi ko, Varivara chi hi ko, kajipa tamchitheilika, jiakha dendrite vākasui, Phensedyl mang kazat, zamkhor mang zatkhavai shongza phāthuikahai, class 6, 7, TKS bingna, HKL na khiwui vang theimara, 6, 7, 8 bing katonga gang semlaga ngamazatta lei. Chi Hunphunwui future na. Na khiwuivang eina chi accept masāngaithukhala? Na chi khiwuivang eina mamayāngaithukhala? Iwui ngaleina, iwui miyurna, iva mayāda leilaga. My people. And that is my future. Laga lumlao pamlaga ringphā pamkha ringphāna. Lanla tarākha kami. Uka khanang maringphā masāmilu. Thangkha nathum ili tarākha maringphāda malung vātkhuiki kaji sālala, ili kasatda khalei, ili hāngda khalei khararchan nathumna serious sāda khuimilaga, course correction akha khuimilaga, Tangkhulli horranu kaji Varivarana mayāda, chuhonglaga Churachandpurli, chao chi, chili, chili, chili mavāhāshokmade. Kala hila Shangshakli marāmade, Kamjongli mavāmade, vāpaiserlaga. Hunphunla chi atamli khanao khalei manda. Reksang komang vāra sāla. Kha hili rai. Awo William Pettigrew. Block office va 1919 li kashonda. 1896 and 1919, 23 years difference. Chi kharā chili mathang, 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 mathang rāmanlaga, hiyākha katek mateida shokkahai. Mikumona kazingram kashungda ringda khalei atam tharan hili, ishi kari ringli khanang chang. Hunphunna makharei shokthura Tangkhul hi makharei khurar bimre. Khu kateowa khana tek mateilāk eina nathum, achakum ina, Hunphun Shanao Long mashila zangda leire. Khongjai khu khri thanvai. Hum mashila zange. Haipi eina Molnom da. Tek matei thathai. Azon tim nong nong tat leira. Tharchāda plastic corn olo tat tongna tara na tara mamatla rongda lei. Chang, arui on thotli. Shimlak 600 700, shimlak 100nao. Tek matei thathada ringda lei. Aruila chi chingmanei, ringphālāk eina ringda lei. Kha ashi tek mateilāk eina ringda lei jihaokida, Khongjai katonga tek matei leila. Upai maleilaka. Destiny makhangavā shongza, vātāchang makhangavā shongzali Tangkhulna ringda lei aja. Iwui thuklāk eina iwui Varivarali ngahaolaga iwui Hunphunli aja kapone. Hunphun VA na thanlaga aja Hunphunwui thanran katonga hi stage li pamda lei. Rāzangda khalei katongana Hunphunwui khararnao san khanuithot katonga rāzanghaira kho. Akhamawui Hunphun chi, aja Hunphun ringda khalei masāngasaksei. Masāngasakngai kachangkhat manei. Khiwuivang khala jiakha Tangkhulwui atāchang hi Hunphunna course correction khuilaga mashungkhui kahai atam tharanli, zingkum 15 makali, Tangkhulli Varivarana yekmida khalei shongza chili vātākazā phungra kaji iwui shitkasangnei. Ili aming phokmi kahai, ili khayākhalāk eina lairik tamngasak kahai, ili mathālāk eina mikumo akha sāda khuingatok zangda phap tākhangasak. Tangkhulnao mang maningla Naganala, Kukinala, Meiteinala kachungkha ngasan sāda ili hāngda. Amiva chiva matuithei, ava thālala, laa mang sāki kajinei, laa kasā minei, laa sāthei da hāngnei. Hili pamda khalei katongali ina laa sāthei meire. Lairikva ngareichālapai, athumna lairik kapithei, ila kapithei, athumna pāthei, ila pāthei. Lairik kapā kahoiva, nana kakhalat chi phap tāshaplaga, chiva athishurda nana kapishok theiakha, nali chiva kakhalat chi mikahaina da. That is what we call literacy. Literate kasā, na PhD tamkhui, PhD wui double PhD, PhD wui triple PhD tamkhuilaga, lastly khi ungsāo, village authority ungsālaga pamhairakha khi sāphaiwo. Ava avāwui lanna sāshimān kānhaira. Nana IAS shokhai phungkha khi sāo, Tangkhul ngalei nana semkālākra. Na khalattawui mirin, na khalattawui shimkhurva na semkālapai. Thangkhala ungda leila. Ayarli Tangkhulna akhava sāzatda khalei katonga. Thangkhala Tangkhul ngaleili ungda leila, ina Hunphun ngaleili unglaga cho. Iwui kachāng akha, iwui kachāng khani, iwui tolop chikatmilaga, cho hi semkāsāne, i hi sāngaiko, chi sāngaiko. Akhamangla leilala, akhalattawui nao apreiva. Sari sākazat zat atek mateida ringphāvai vang da, hotnā kazat chili lāngda khi sāmira khalei. Kala town, town, city chili kasak rākazang haola, chiva athumna khangachon leisāra. Tangkhulnao khalattawui kachot khangazan atam tharan leisāra kha, avaram ngalei, ungsemkālaga ngalei chi sāmi kahaina da, khipākhala machuklaga zatmida khalei khiwuivang khala jiakha, kachichāwui mirin ringphāvai vang, i lairik katam hi, iwui shimkhur, iwui miyur semphāvai vang kazangna da. Hili, i kato wor chiyo, IAS kazangna. Ini kani mashitlāk. Anla khayā sā, khayā shishun. Amei, amei da. Anything, amei journey ngarumlu ko ji. Khayā shilāk eina khararchan sārāshung ini kani. Ngashiklāk. What is it beyond being an IAS officer? Kupari la chang. Tolop zat lei. Khayākhalāk ringphāi. Mi akha chang shoka. Hunphun ngachei kachang lala. Amei Singluikham, IAS kachang nakne. Khipākhali mi khayā kakā ko chi, mikumo china hotnālaga vāzangne. Kha miyur reikasang ko chiya, thotna, mi thot katongkhana khokkha sāda reisang kachili reikasang, mi akhana themhao, mi akhana shānghaowa, mi akha theithangmeihaowa jihaokida, thot reikasangne jira jiakha chiya, shoira. Meritorious award kachungkha ili hoda, education pāshina. Hi award milu, first li milu, topper li. Khiwui vang eina mira khala, Tangkhul population lakh 2 tangkhai leida khalei chi topper akhamang, topper khanimang, kathummang, matimang, miyurva lakh 2 thingham tida. 2,49,997 pāva michamda. Athum topper maninglaga, topper mi akha chi mi khani chi manda. Thākha akha khani chiwui vang ithum katongana ringphāngarumhailaga, nai pāva fuhok thāda mirao sāda ringfu. Data DC office li nathum collection sālu. Ina 2017, 2018, 2019, district wui staff, Tangkhulnaobing, team semlaga higher secondary lecturers lapai, Pettigrew College wui lecturers lapai, SDC lapai, SDO bing lapai, ADM bing lapai, team ashi mi 10, 15 semlaga cho. Ayar eina mi rākha rāpikhavai vang, rāpamkhavai vang, shimchun sākhavai tayanglu da chi hotāda. Athumna survey yangngana zatlaga hanunglaga, thangkha chida i mashān yangda chi kheng atam tharanli khi unghāng. Shimchun sāpailaga leida khaleibing hi, ayar eina rālaga Ukhrulli rāpanda khalei, chieina okthuipaida khaleibing chi shimmangna. Original Ukhrulwuiliva 2% li lāngda shimchun sākapai shim eina lam maleimana chida. Varivarava chiwui vang eina Hunphunli rāphākhui maningmana. Maningphutmana. Thanlu, thantheilaga thanlu jina. Langsolaga thanlu jiva chi maningmana. Thantheilāk eina thanlu, I am with you. I give you this inherent right da mikahai da. Mikahai chi Varivara china ana khalankhui maningla mikumona makhalankhuipaimana. Aja Hunphunli hiyākha kachot ngasakkahai hi Tangkhul akha vang kahaina. Lumashanmida. Ina aja hili khikha maningsālala, mina laa kasā mina, laa kasā mina, mai laa kasā mina. Iva laa sāi. Iwui 2011 election, kathei katongna Hunphun Rishing Hall li ina kahānga. Iva pāmeikap kaji. Cham khamang chila mi katongna khamangli henmeida khamang. Varivarana lumashan mathi khangasak mada. Avā avā seihā sāhao. Awo ayi seihā sāmi sāhao. Seihā sāmi tithaokida chiwui answer, chiwui result 20 years peilāk haira, 2004 to aja 2024. Zingkum kapeilāk haira, i katonga herkahai. Kachi aja thilaga, iwui ngasotnao katonga thingkānkahai. Imangli ringsakda khalei. Ya, my creator, my God, iwui Varivara hi kachangkhat tekmatei chang. There is a God, kaji hi. Hiya shitsang chaolāksa i, Hunphunwui eina kashok ko, Varivarana Hunphun eina shokngasak ko. Hunphun hi ngareiungmilu, please. Nashina thanlaga mathāda ngareiungmilu. Tangkhul ithum katonga shurda ngarai, ready eina ngaraida khalei de. Nashina apong makhaning katongali thanlaga, ai Tangkhul mamathāshokthura, mamathāshokpaimana. Varivarana mamayāmara. Khararnaobingna thanlaga, khanuithot kazang zanglaga, chingri eina machuk kachakchak, machuk kachakchak church zang, village authority zanglaga, semkā kaji sharuk chi, zingkum 10 zanglapai, zingkum 5 zanglapai, Vareshi hi 1896 li ungmangmada, 1970 eina la Tangkhulli tongkha Vareshi masārang sāda. Vareshi makasā chungli sāphada achiva 100% Vareshi hi Hunphunwui sāman de changkhat. Kha, sāman khuiki kaji mahut chili, Tangkhul Vareshi sāda khalei katong hi tangkhamangwui Vareshi sāda leiakha, sāman pa maningla khonchap pa phungthuihaoki jila chang. Sāman pali onkhuilāksa cho. Hi iwui wuklungli kakasat, iwui awo ramlākna. Ishāvāna ili kapharā ishāvā. Awui memory la phaningung changlaga, ina aja chief guest Hunphunli kha iwui life li khareli chief guest poi masālāklaga. Chief guest sākida rāda khalei hi, hi ungpore. Iwui aworamli hi ungpore, aworam nai mayai phai cho. Iwui vang chi maninglākmana, nathumna chukmachilu, chukmachiluilaga ai khamui. Ana kahāng chi kakapik sārna jaola, thāda i kapāna da hermihaolu. Kha aruiva china unglaga, unghāngda khalei tui chi achon yaoi. Awong langzarwui. Athum chi shipkhura kasāda ana concern lei unghāngda khalei hi, Hunphunnao kaji khanāli mazangmilu. Hunphunnao maningthukida manganāmimana machimilāklu, khiwuivang khala jiakha naramna mayāda Tangkhul koi, Tangkhul tui koi ngavang sākhaokida, i mashāna mayāda, this is my language, ina embrace sālaga zatlei de. Thākha Hunphunla Tangkhul chi haophokmilu. Tangkhul kaji hi iwui ngaleina. My people are Tangkhuls, not my people is Hunphun. Machimilu. Iwui miyur kaji Tangkhulna, Varivarana mayāda Tangkhul hi Hunphunwui eina shoklaga horshokkano kaji khamayā chi, kachangkhat horshoklākkano kaji aja ningchānglāk eina hi rāhāngkhamina. Minute khanimang marāda kupsanghaowa. Khayuina, namphu eina thāda khaminda. Marā marā sāla, khe kazakzak kana, awo shi sāo, ana khe kaji khe apong hi kubar ko amang changda, ana kharkhuili khachi kapsang, chimang changda, awo chonmili khachi kapsangda, raleng pashin hivak hivak kaphit kaphit kapitlaga thāda phonda. Kakhangasakte, kada kahaola, hāngran chiva nganāphungra. Achiva nganāngarokra. Inala nathumna kahāng, achi rāshungda makhanganā maleimade. Maleilākmade. Hunphunnao maningsālala, Hunphunnaowui concern chi as my own people da sāda leiakha value va chipa china leimei kho. Hunphunnao kho, chilakha thāda rā kongrali va thansanghaoki chi, chi thansang chi maning kho. Ina sākhangai ngai katonga sāphāphālaga, ai thālala i Hunphunnaona da jiakha, Varivarava mazangmara kho chipa chili. Hunphunna than kachakchak laga, khamashung chili zatlu, Tangkhul katongana shurra kaji chi nathum thāda yanglu. Automatic eina rāra sāra chi, makashoi. Aja, ringkaphā zimiksho, Luira Phanit thili ina appeal akha sāngai. 2 days, 365 li, there are 2 days. Ithumli mihaida khalei. Mikumo akha sāda, kala Varivarana semkhui sāda, zimiksho khani thangmang, important sālāk eina Hunphunwui eina haophok ngasakngai. Akhana Luira Phanit, Luira Phanit khiwuivang khala jiakha, luingaini da Manipur State, greater interest state eina tangdalila, katongkhana Luira Phanit pa hi state festival da lao, vaoshokmihaira, thākha hi Luirane, one. Number two, Vareshi sāda Christmas. Khani hi lākmana. Khani hili kashunglāk eina kum chida mayonsakngai. I kathāli holaga, Doctor Lucy Long kathāli holaga, ithumbing contemporary world li mikumo alungli zanglaga, thāda kharing kharak tungli khayon lava sā, ning ngateikhui, mashungkhui, zatda khalei mibing thāpali mahomila. Khayākālāk eina Hunphunna, Hunphun khalatta or maningakha ayarwui mi, any other village wui sālala, horālaga, Varivarali theikachakchak kahai mi. Awui mirin china shākhi sālaga, hi Varivarali katheiwui mirin chi hithāda ringphā kho da rāhāngmiching kaji mi chi Christmas eina Luirali hongsakngaiching. Hi hoki kaji formula hi akha pongai. Ramnao leida khalei katongali nashina aja eina haophokta zingkum awui Luira vangda thang kachida lupā vava, 1 rupee per day. 1 rupee per day hi nashi collection sāmiphok kolo. Lupā akha kaji ko, shimlāk akhana. Thumrā, 365 days. Hunphunli, aja Hunphunli shimzun sālaga pamda khalei katong kaji, tang tang katong responsibility khuimiya phunglaga. Lupā avava chi kazip khuilāk sāna kaji atam tharanli, nashi every year i kathāthā iwui shimpamla leidalei, Wino Bazarli jaokada ila shokki leitai. Thākha ila ka ina shokki chi zingkum akhali lupā shāmati mani. Round figure sāthuiakha. Chāmmeikap kaji pa chila lupā avava, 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 every day 1 rupee vāshoklaga kazipkhuilu, tangna kazipkhuimilu. Kha hapta ta einala, pulap eina makazipkha maleimana jaowui mi hi. Kha hapta ta einala, zimiksho sho einala, kazipki chi kazipman, kazipman. Zingkum marāda lei 2025 wui Luira hi akashida nashina. 25 wui Christmas eina Luira hi nashi mayonninglu. Yangse. Chang yangse. Ngarai kachā, chili special contractor makhaithura, o IAS makhaithura, IPS makhaithura, katongkha ngaraichāda 400, 400 rupees chi zingkum peida shoklaga khamayon atam tharanli, nana celebrate rāsāki kaji chi, khayākālāk eina iwui contribution eina chuimeikap, shāngmeikap kaji contribution ngaraichai, mikumo akha sāda, Hunphun akha sāda, hiwui shongza chi zatphok ngasakngai, chi kasā atam tharanli, khayālāk eina khara, ina theikhuili Varivarala ningkachāng shongza sāsāda khui, aja chief guest, chief guest to hoda khalei hi masākapai vangna, lan khavāt vangna. Kachangkhatna, lan khavāt vangna. Chief guest, chief guest to hoda khalei hi. Mi khalei, mi ching, mina hānga va shānglāka da, hivak va ishāchon, ishāmei, izar ngarā katong hili ai, china oram sālimra chari le. Aya ishi shimkhur sopamde, awo Sanchiwuili. Avonwuili pamda, avon eina awo Donnyli shimkhur katongkha ngasopamli chili hāng, ishāchonla pamsai, ai, athumla disown sāhaoki kaji atam rāhaira. Mashunna, mashunna da shokda khaleiva ithumna shokhao, jaola. Shokda khalei ithumna shok, ngatakvāna ngatak zattara, shaphaira, sānhaira jaola. Da hi Hunphunna akkashi tara sākachang ni ja, khu khangatei leida khalei katongli ya, sāpaili chang, sāpai kachangli. It is just 1 rupee per day. And at the end of the year, lupā lakh makada mati makada phangā, pailāk eina yarui katong khui, akhon zangkha kazipkhui chi, voice of the people is voice of God. Yarui katongkhana ngaraichāda shokmilaga, lupā avava, avava vāzangkha, phanit khamayon, Varivarawui Christmas khamayon, kala Hunphun leidalei, Tangkhul leidalei, ithumwui ngashanna thuchuda semkākahai, mashimānla leichingla kala thot thot vāshungda semkāra kaji, Hunphunwui eina example sāda haophok ngasakngai haokida, aja hirākpona, atam zangda hāngngai sālala, kala ara sāda tarak kap mararda pangda matuimi sālala, maningphā, malung khavāt, ningai khamā, ningsā kasā eina makhuimila thāda, ya, rā kasāda, ningsanglāk eina, ningtonglāk eina, ramli, awovu ramli ungkapona da khuimilaga consider sāmingasakngai. Thank you. God bless everyone. Check. Ithumwui khayāshi khangayi, so, Kuira Alfred. Nana nawui atam kasaka, chiyākha leisālala, ithumwui phanitnaoli rāngarum hiwui vang nali ningshi tarākha pongdalei. Kala chimang machila, nana nawui aman kasaka, words of wisdom la ithumli impart rāsākhami vang nali ningshi tarākha pongdalei. Nawui zatvāki kaji mirinlila ringkaphā khamahai ngasāranu, ningshilāk haira. Ara ithumna khamahon hi haophok phaisaora, chieina khamahonwui sequence hina pātāmika. Kuira Thanrei Shingnaisui, Kuira Solomon Rukui, kala Kuira Wungpam L Shimray. Athumna announcing booth li report kasāmilu. Hunphun Luira Phanit 2024 hi eco-friendly sālāk eina mayonkhavai kachiwui ningrin eina ngarānda khalei initiative hili Kansas City, US li khalei Mr. John Fish Kurman, Community Activities and Co-founder 350 KC, kala Rakmi Shaiza, Founder Staging Change, ani pare gaharninala Hunphun Luira Phanit Organizing Committee li lupā 12,000 donate sāmiya. Ishi Hunphunna hikathā initiative hili kathān sākhavai pheikar kakhui hili ani pare gaharninala mathān thupthup eina ngachon khamiwui vang committee wui shong eina ningkashi phongshokdalei. Initiative hili yarui saikorana kakatom milāklu, ningshilāk haira. Hello. Yaruili chitheimiluishitli, aja phanit hili organizing committees bingna saklāk eina machuklaga, ithumwui apam environment hi kashap eina tangda eco-friendly phanit ngasākhavai da, tara plastics kathā, bottles hikathā hi kha mashichinmialu da request sādalei, kala saklāk eina apam kachivali committees, organizers bingna apam kachivali tara dispensers la ngarānmiser hailei, chi shichinmilu, kala dustbins la apam kachivali install sāmidalei, chieina khamakhao chi horda phāphā machiaila dustbins chi kha shichinmilu da request sādalei. Kashida tak saoke, hili gari number MN07D1491, mapupa hina khavao khon ni shādalei kha, nawui gari kasā, parking kasā chi machāna thura chieina nana teokha side kasā miro ji request sādalei. Gari number MN07D1491. Khavao khon ni shādalei kha nana nawui gari chi chākhamei apamli side or park kasā miro ji request sādalei, ningshinara. Kala hili nathumna yangzangakha announcing booth wui wuivak ngarānmikahai pamkhong hi ithumwui ATA wui members bing, kala donors bing nathumna hi occupy kharā sāmilu kaji hi request sādalei. Announcing booth wui wuishong leida khalei pamkhongbing hi ATA li zangda khalei members bing kala donors bing nathum saikora vang ngarānmikahaina, chieina nathumna khayākshi eina fill kharā sāmilu kaji request sādalei, ningshira. Check. Check, check. Pheichak hi haophok phaisaosei, chieina awunga shitang, awungtangna ready kasā mihaoru kajina request sādalei. Kala hi eina ngasoda, aruila gari parking sākahai makachā khaleidalei chieina ina hāngshokmige, gari mapuping china khanganā khuimilu. ML07A7409, AS12G5682, ML04B6099, MN06LA4906. Nathumbing hina khavao khon ni shādalei kha nathumwui gari chi chākhamei apamli park khavā sāmilu, ningshinara. Ara zangrāda khalei ithumwui khamahon haophokki kaji hi awunga shitang, awungtangna sāmira. Ashina Arui khangaholwui judges bingna atam kakhuimihaoranu. Kashika ngasāmi sāra, khamon ding tang i bing ji, kashika, minute 2 mang, akha chi shāhaoke. Leikashiya, Tangtangwui khamon ni zangkida khaleibingli, cha shushong eina akha chi teoke. Khangachā, Hunphunwui khamahon, Honneiri mayangmalu ko, Honkhokli yanglu ko. Khamataiya, judge bingna yangkida khalei hi, sari, pheison, pāngkhān, kala khamahon. Khamahon hi akhon mati lei ko. Ova, hova, anga, khakrei. Hili yangkaji ko. Akhon khangacham. Khipāshi khalika, ithum aja judges bing hi khipāshi khalika partiality question maleimana. Ningthālāk eina khamahon khamatāpāshina first khuira. Chieina saikorana khamahon chi, arui vaoda khalei akhon hi, Honkhok eina yanglu ko, kaji hili khangarān ngashalu. Ajawui khamahonwui prize hi, first prize li 40,000 hi Lakpachui Sirona donate sāmida lei, second prize lina 30,000 Ringshan Shaizana donate sāmida lei. Yarui saikorana aniwui vang pangkha eina pāng kaphemisa. Khamahonwui judges bingna athumwui pamki kaji pam chi pamhaira, chieina ara serial number 1 Awungtangna kazangmiranu. Serial number 2 na mazangranglaga kashā da akha sāuke. Serial number 2 akup ngashida ithumwui indigenous seed competition hi sāura. Chieina serial number 2 kupkahaiwui thili ithumwui masona thānlaga ithumwui zangakha nathumwui gate eina zangakha wuishong leida khalei chili table chili display sāhaida khalei theme chi paim chi chi inspection sāura. Chieina latluida remind sāda lei kaje serial number 2 akup ngashida kashika break leira. Laga chili inspection sākuphailaga chiwui thili serial number 3 na zangminaora kaji hi chi sāda lei. Ara serial number 2 na kazangmiranu.